Nôl yn cadw cwmni fi nawr, Rhi Morgan! Hore! Helo! Nawr, ta fi'n falch i weld bod ti wedi dod ar teclynau Dyma yma gyda ti heddi. Dyri, sy'n edrych yn neis iawn heddi. Felly, beth wnawn ni ddechrau gyda? Ddechrau gyda hwn, sef microffon Yeti yw hwn, sef... Enfawr. Mae fe yn enfawr. Mae'n edrych fel, wel, microffon proffesiynol yw e, ond un gwaniaeth yw, ti'n rhoi e mewn i dy gyfrifiadur yn USB. So ti'n recordio podcast, neu os ti'n chwarae band, ti'n chwarae gitar mewn iddo fe, ti'n canu mewn iddo fe, recordio fe ar dy gyfrifiadur, a jyst defnyddio fe bod ti'n defnyddio meic go iawn mewn studio. A beth am ti safon y sain wedyn? Mae fe lot gwell, lot gwell. Na gweud bod ti'n recordio rhywbeth yn syth ar y meic ti ar dy gyfrifiadur. Mae hwn lot gwell. Lly'n newid y lefelau i wneud yn siŵr bod ti'n cael gweud bod doi gitar dy ti a piano dy ti, lle yn siŵr bod y lefelau yn iawn a clywed bod popeth, ti'n clywed popeth yn iawn. So mae fe lot gwell na jyst mynd syth. A pryd o'n i'n fach, o'n i arfer recordio'n fersiwn i o'r siartiau, ti'n modd? Waw. Yn union. Fi'n ffili credu bod fi'n newid gyfadde hwnna. Ond so hwnna berffaith ar gyfer hwnna, Wel, os ti moyn canu a gweld pa mor dda i ti neu pa mor wael i ti, ti'n ffynnu hwn i gryndor hwnna nôl. Gret, felly faint yw i brisau? Mae hwn 150 pint. So mae bach yn ddrud, ond i gymharu sydd wedi talu ffi fi mewn i studio i canu fanna. Ie, ti'n hollol iawn. A ti'n gael hwnna trwy'r amser, gwybod studio ti'n ystafell. Felly sa'r siren yn mynd i roi iddo fe? Wel, gan fi ddim yn gantores, gallai ddim rhoi 5 iddo fe, ond byddwn ni'n rhoi 4 iddo fe. Gret, wel, da iawn ti. Da iawn. Nawr ni symud mlaen at y teclyn yma, sef yr Sony Blogi yw hwn, sef camcorder fe. So ni gyd i clywed am y Flip Minnow HD a mae Creative Vado. Hwn yw beth dy Sony i roi ni, ond yr un beth gwahanol yw'r lens hyn. A ti'n troi e i ti recordio, lle rwy'n recordio ti, lle droi e ar recordio fi. A beth ni, mae teclyn bach ar y top, sef hwn, sef Lens 360. So ti'n recordio, gweud mae fi'n dal e fan hyn, ti'n gweld fan hyn, mae fe'n recordio popeth o'i gwmpas e fan hyn. So ti'n symud y rwy'n eich recordio popeth sydd o'i gwmpas e. So mae'n hefyd, teclyn bach ti'n wario gyda fe, dyw ddim yn berffaith, ond mae fe'n bach yn nifty, byddwn ni'n dweud, gael nifty. Perffaith ar gyfer parti yn yr haf nawr sy'n ei gweud, Yn union, a gweud bod ti'n cerdded trwy ddyllu gweld pawb arno fe. A beth yw i brisau nawr te? Mae hwn tua 175 pint, ond ti'n llenyddio fel bod camcorder bod ti'n llenyddio bob dydd, ti'n llenyddio lluniau hefyd, a ti'n rhoi yn syth mynd i gyfrifiadur. Ie, perffaith, a mae fe'n neud yr onglet 360 ma sy'n berffaith. 360, a sdim camera arall chi'n gallu neud na, so gweud bod ti'n bach o sport yn dy barti. Exclusive ma. Mae hwn yn berffaith. A sawl seren ti'n mynd i roi i'r teclyn bach hynde? Wel, byddwn ni'n goffi rhoi 4 hanner achos fi'n rili yn lico'r 360 hyn. A ti'n mae beth yn mynd fideo, mae fe'n hyfryd, a ti'n edrych ar y gyfrifiadur, a'r teledu. Gwych, gret. Wel, newn ni symud mlaen i'r teclyn nesaf. Sa'n siŵr bod chi wedi clywed am hwn. Mae pawb wedi bod yn siarad amdano fe. Dim llai na'r iPad. Yr Apple iPad, mae fe. Mae lot o ffos ti bod yn bytu'r iPad nawr, ond gweithio, beth yn union mae fe'n gallu neud? Wel, un o'r pethau, sydd y pawb yn gweud taw iPhone a iPod Touch mawr yw fe, ond un peth sydd yn wahanol yw'r iBox hyn, sef ti'n lawrlwythio llyfrau a darllen nhw on the go. So mae nhw'n deliver gall bach di. O, mae fe'n edrych yn hyfryd. Silffoedd bach di, gyda dewis un, a wedyn ti'n flicio trwyddo. A mae'r touchscreen yn wych yna fe, dwi'n cymaru dim byd arall. Ond dwi ddim yn defnyddio e-ink, so mae'n lan i ti os yn well ydy hwnna neu well ydy hwn. Ond mae hwnna'n beth newydd, a wedyn, ti hefyd mae apps arbennig ar gyfer yr iPad. So ti yn gallu defnyddio apps yr iPhone, ond mae apps ar gyfer yr iPad sydd yn benodol ar gyfer yr teclyn yma. Felly ar gyfer y sgrin mwy o seis, ie? Yn union. Gret, wyt ti'n gallu mynd ar YouTube a gwepl Wyt ti'n gallu mynd ar YouTube. Mae Wi-Fi ar hwn, ar hyn o byd, gallwn ni'r un hyn o America. Ti'n gallu cael un Wi-Fi neu 3G, so ni'n gallu cael hwn ar hwn. So ti'n gallu ddefnyddio fe ffôn pryd eith y mas, gobeithio yn hwyr yn y mis Mai. So ti'n gwneud lot o bethau. A fi'n dwlu yn fe. Mae un o'r pethau sydd ti'n meddwl, pam bydden ni moyn just iPod mawr o fe. Ond wedyn ti'n cael ti'n meddwl, beth oedd y mywyd i heb yr iPad? Beth o'n i'n neud? So, i fod yn gweud, ti'n mynd i gael iPod, a mae'n fod fel netbook. Mae ti'r un pris o netbook, so ti'n defnyddio fe. Pethau ti wedi sgwennu arno fe, ti wedi tynnu lluniau arno fe, unrhyw beth fel. Gret. Wel, faint yw i brisau nawr te? Wel, fel ni'n gweud, dyw ddim mas fan hyn eto, ond os newn ni newid y dollars, mynd i bunnoedd, mae'n ti efo 350. Eitha lot, ond falle bod e werth e fe. A sawl seren? Wel, lle ddim rhoi 5 allan o 5 dyn e. O, siom. Nes bod camera arno fe. Yn union, fel ni moyn camera. Ond mae'n un cyntaf mynd i'n neud, so byddwn ni'n rhoi 4 iddyn nhw. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am ddod ar holl teclynau hyfryd ma mewn.
A mae hwn wrth gwrs i fi gadw yn dwi? Wel, na, sa'n siŵr am hwnna, actually. Os lle gael ei nôl. Ie. Waw. Diolch. Anffodus.